Культурӑпа туризм тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Культура еткерлӗхӗн объекчӗсем, археологи, архитектура палӑкӗсем туризмӑн никӗсӗ пулса тӑраҫҫӗ те. Вӗсене юхӑнасран пӑхса сӑнаса тӑрасси, юсаса ҫӗнетесси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва культура еткерлӗхне упрасси тата вӗсене усӑ курасси ятпа иртнӗ семинар-канашлура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти тӗлпулӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи специалистсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинче культура еткерлӗхӗн 683 объекчӗ вырнаҫнӑ. Федераци пӗлтерӗшлисем 221-ре. Вӗсем хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн те, регион хӑнисемшӗн те кӑсӑклӑ. Ку енӗпе Шупашкара ҫеҫ мар, ытти хулапа яла та палӑртса хӑвармалла. Калӑпӑр, вырӑссен авалхи Улатӑр хули хӑйӗн тӗлӗнмелле кун-ҫулӗпе, йӑли-йӗркипе, иртнӗ ӗмӗрсенчи йывӑҫ ҫурчӗсемпе, чиркӗвӗсемпе кирек кама та тыткӑнлать. Куславкка тӑрӑхне вара Хусанта ҫуралса ӳснӗ паллӑ математик Николай Лобачевский чапа кӑларнӑ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт паянхи кун та упранать. Хальхи вӑхӑтра унта музей ӗҫлет. Унсӑр пуҫне кунта культура пуянлӑхӗ шутланакан Жоминин баронӑн Волошков купсасен ҫурчӗсем пур. Вӗсем пурте паянхи кун тӗлне хӑйсен пахалӑхне ҫухатман. Сӗнтӗрвӑрри те Мария Александровна императрица ятне тивӗҫнӗскер туристсемшӗн кӑсӑклӑ. Истори пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем Етӗрнере те, ытти районсенче те чылай. Вӗсем еплерех шайра пулнине прокуратура ӗҫченӗсем те сӑнаса пӑхса тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул 58 объекта тӗрӗсленӗ, улттӑшӗ тӗлӗшӗпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫулсеренех асӑннӑ объектсене пӑхса тӑма тата реконструкци ӗҫӗсем ирттерме самай укҫа уйӑраҫҫӗ. 2020 ҫулта ҫеҫ пулӑшу 179 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев еткерлӗхе упрассипе ҫыхӑннӑ канашлу ирттерме Чӑваш Ене суйласа илнишӗн тав турӗ. Пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашнисӗр пуҫне ку тӗлпулу культура объекчӗсене упраса хӑварас енӗпе малашнехи ҫул-йӗре палӑртма май парать терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.